Vasco n'aimait que les brunes ou les blondes. Or, les cheveux de Tina tiraient vers le roux, auburn, avec des reflets acajou. Tina n'aimait les garçons qu'aux yeux verts. Or, ceux de Vasco étaient bleus, avec une touche de marron. Elle n'était pas du tout son genre. Il n'avait jamais été le sien. Ils n'avaient rien pour se plaire, ils se plurent pourtant. S'aimèrent, souffrirent de s'être aimés, se désaimèrent, souffrirent de s'être désaimés, se retrouvèrent et se quittèrent pour de bon. Mais n'allons pas trop vite en besogne. Il n'avait pas fallu bien longtemps après sa rencontre avec elle, pour que Vasco m'assaille de questions. Il voulait tout savoir de Tina. Un peu comme vous, j'ai dit. Vous voulez tout savoir de Vasco ? Car elle était venue, finalement, en retard, comme d'habitude, mais elle était venue. Nous en étions au dessert. Vasco s'entretenait de bowling avec Malone, son avocat, qui en ce temps-là n'était pas son avocat, mais un avocat que nous avions pour ami. Je les écoutais d'une oreille, j'écoutais Vasco lui raconter la seule fois de sa vie où il avait joué au bowling. C'était un mercredi soir, à Joinville-le-Pont. Un cauchemar, disait Vasco. Il se souvenait encore de sa boule qui finissait une fois sur deux dans les rigoles de bordure de la piste, des quilles toujours droites, comme une armée de soldats nains prêts à fondre sur lui, et du zéro humiliant qui s'affichait sur le panneau d'affichage. J'ai vécu des heures outrageantes au bowling de Joinville-le-Pont, disait Vasco, quand on a toqué à la porte. C'était Tina. Un bouquet de jonquilles qu'elle avait dans les mains dissimulait son visage, mais je pouvais voir de part et d'autre du bouquet ses cheveux et ses boucles d'oreilles, des boucles immenses ornées de pétales d'hortensia et qui la faisaient ressembler à une princesse andalouse. À l'idée que Vasco se faisait d'une princesse andalouse. Et d'ailleurs, c'est comme ça que plus tard, il l'appellerait ma princesse andalouse. Il dirait « Tiens, c'est pour toi, m'a dit Tina. » Alors j'ai mis les fleurs dans un vase pendant qu'elle s'excusait du retard. Elle arrivait d'une autre soirée. Elle avait un peu picolé. Est-ce que j'avais du champagne ? Je lui ai servi une coupe. Elle a trinqué avec nous. Je ne sais plus de quoi nous avons parlé. Je me souviens que nous l'écoutions sans rien dire. Vasco, surtout, qui semblait fasciné. Il la regardait avec un sourire un peu niais, droit dans les yeux, comme s'il voulait vivre là où portait son regard. « Je te promets » s'échappait des tourne-disques, mais le vinyle était rayé. Et la voix de Johnny butait sur le mot « couche » de « Je te promets le ciel au-dessus de ta couche ». « Couche, couche, couche » bégayait Johnny. Alors Tina s'est levée, elle a soulevé la pointe du tourne-disque et comme il n'y avait plus de musique, elle s'est mise à chanter, a dit le juge. « Merde !» j'ai dit. « Comment le savez-vous ?»« Tenez, lisez. Qui pour lui arriver à la cheville ? Vous m'envoyez navré. Ni vous, ni nous. Comment ne pas l'adorer à genoux, cette fille ? L'avez-vous vue quand elle fait la moue ? Voyez ses pommettes, et là-dessous les fossettes, les deux tout petits trous sur ses joues. Et des yeux. Voulez-vous que je vous dise ? Yeux qui flambent et qui ne font pas semblant de ressembler aux grands cierges tout blancs des églises. Et si d'un coup la musique s'arrête ? On ne se laisse pas désenchanter, car Tina soudain se met à chanter à tue-tête. Elle était debout à côté du tourne-disque, où ne tournait plus aucun disque. Et elle a repris les paroles là où avait buté la voix de Johnny. Elle chantait « Je te promets » a cappella, les yeux fermés, une main devant la bouche comme si elle tenait un micro. Et pendant qu'elle nous promettait des heures incandescentes et des minutes blanches, des secondes insouciantes au rythme de nos hanches, son pied battait la mesure, sa main tremblait, des larmes coulaient sur ses joues. Elle chantait comme si elle se trouvait sur scène, à l'Olympia ou à Bercy, avec des trémolos de ténor dans la voix, avec une ferveur qu'à ce jour je n'ai jamais revue chez aucun interprète. Et c'était à la fois pathétique et déchirant, émouvant de la voir y mettre autant de cœur, car elle chantait faux. Tina, sans aucun rythme, sans aucune harmonie, toujours une octave au-dessus, jamais dans le ton. Une casserole, une vraie de vraie. Et quand elle eut fini de chanter, elle a salué son public avant de siffler une autre coupe de champagne. Puis elle a dit « Je vous laisse, je dois filer ». Il les a tous embrassés avec une effusion excessive, comme si nous étions de sa famille, la seule famille qu'elle avait au monde. Et pour Vasco, ce baiser, ce fut comme un uppercut suivi d'un crochet KO
Voilà comment Tina l'avait laissé, au point qu'il était rentré chez lui en oubliant son blouson. Et je l'entends encore toquer le lendemain, dès 8 heures, à ma porte, y tambouriner comme un dératé sous prétexte que je tardais à lui ouvrir. J'étais dans un état de post-ébriété qu'il me faut bien qualifier d'assez lamentable. Il m'avait d'abord fallu méditer sur l'opportunité de m'extirper de mon lit, enfiler un caleçon, traverser la chambre, déverrouiller la porte, après quoi j'avais prévu de lui recommander vertement d'aller se faire foutre. On n'avait pas l'idée de tirer comme ça les gens de leur lit et le dimanche, mais je me suis ravisée. Il avait apporté des croissants. Tout, il m'a dit. Je n'ai pas eu le temps d'ouvrir la bouche. Il m'a dit « Je veux tout savoir d'elle. D'où elle vient, où elle vit, avec qui, depuis quand, ce qu'elle fait et surtout, comment je peux la revoir. Vas-y, je t'écoute. » Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que le flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, le mot ineffable « aimons ». L'amour fait songer, vivre et croire. Il a pour réchauffer le cœur un rayon plus que la gloire. Et ce rayon, c'est le bonheur. Aime, qu'on les loue ou les blâme, toujours les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime afin de charmer tes heures, afin qu'on voie en tes beaux yeux des voluptés intérieures le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage, unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour. Soyons le miroir et l'image, soyons la fleur et le parfum, les amants qui, seuls sous l'ombrage, se sentent deux et ne font qu'un. Les poètes cherchent les belles, la femme, ange aux chastes faveurs, aime à rafraîchir sous ses ailes ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante, viens à moi, mon bien, ma loi. Ange, viens à moi quand tu chantes, et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons nos extases, car notre esprit n'est point moqueur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laisse fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité, je préfère, au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi, l'ombre qu'on tu fais sur mon livre quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée, dans notre esprit, brasier subtil, tombe en cendres ou vole en fumée, et l'on se dit, qu'en reste-t-il ? Tout plaisir, fleur à peine éclose, dans notre avril sombre et terni, s'effeuille et meurt, lys, myrte ou rose, et l'on se dit, c'est donc fini ? L'amour seul reste, ô noble femme, si tu veux dans ce vil séjour garder ta foi, garder ton âme, garder ton Dieu, garde l'amour. Conserve en ton cœur sans rien craindre, dusses-tu pleurer et souffrir, la flamme qui ne peut s'éteindre et la fleur qui ne peut mourir.